innkuan nipi, innkuan la dan hi na, a hiang pate mate innkuan sungah vaihawm in na, hoih tak nang sem le, innkuan sung sempi na, zite, tate zong in thu mang cihna la hi na. Pa la lian bang i sang pen maw hiang i bangci dia kithuah veve cihna tawh Pasian min phatna khat a thu i thak no na ngaihsak leu cin maw. Leitung nuntakna siatna tawh kidim, nek le dawn haksa, sumzonna zong haksa, siatna tam manin innkuan kilem nawn lo. Tua innkuan sung zong gawtmun nem khat ahi. Vangam a leng, oh vangam a leng, vangam a leng lei a ding kiciamko thei. Jesu nei kimin Pasian zahtak ciat leng, vangam a leng innkuan sung nuam leng, innkuan sung lutangin pate hi a, pate siam manin innkuan sung nuam ding hi. Zite pasal thu hang leng, tate nung thu mang ding. Tua innkuan sung zong Topa makaih ding hi. Vangam a leng, oh vangam a leng, vangam a leng lei a ding kiciamko thei. Jesu nei kimin Pasian zahtak ciat leng, vangam a leng innkuan sung nuam pen, innkuan sung nuam ding hong khangkhia ni pen. A eina peuh ah maitai takin om thei. Pasian thu a pia, Pasian in ompih ni. Tua innkuan sung zong vangam neu khat ahi. Vangam a leng, oh vangam a leng, vangam a leng lei a ding kiciamko thei. Jesu nei kimin Pasian zahtak ciat leng, vangam a leng innkuan sung nuam pen. Vangam a leng, oh vangam a leng, vangam a leng lei a ding kiciamko thei. Jesu nei kimin Pasian zahtak ciat leng, vangam a leng innkuan sung nuam pen. Thungai siamte le a ciamteh theite le a nuntakpih theite Pasian mitmuhna ah i suah theih nadingin ah, misiapa le a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh dawn ciat ni. Dam ei le guai, tuni in ah pai thei teng ci ding ah, biakna pia thei, a ni dawn thei manin ah Topa hehpihna a khang. Tuni pen Pa Ni ahih manin ah, Pate zahtakna tawh a dai khinkhian hi ding hi ve maw. Ci dan ngaihsun. Bai a pate pen thupi lua cia. Dai khinkhian hi ve. Lau tuak phial maw ve. Pate bel kikihta thei mawk mah i ci. Lau tuak phial maw kikhiankhian deuh mate. An deuh. Aw, he tha phot ding hiam a bang. Hai le Pa Ni. Mun khempeuh ah tuni Pa Ni kizang ding. Leitung mun khempeuh ah mate. Hi na ei zong zang thei. In pahtawina letsong bang zong khangnote tung panin a ngah thei. Nakpi takin lungdam huai mahmah. In Pa Ni a bawl zo lo. Phial mawk ah a phawk kha lo bang om peuhmah ding a ve maw, pawlpi a i khualam khua neuneu lam khawng bangah a phawk kha lo tam peuhmah ding a ve. Phawk mah le zong a bawl zo lo maw, a bawl zo lo tampi tak om ding hi. Tuate kawmkal ah eite na pa nite nu nite phawk thei bek tham lo in ah a picing takin le a kilawm takin a bawl thei ih manin ah Topa min phat hang. Tuni a i bawlsiamnate tungtawn Topa minthanna tang hen la, i tan ciat a ding thupha hong hisak ta hen. Pate thu tawh kisai in ah tuni i ngaihsut dingin Lai Siangtho Efesa lian 5 neu 22 panin ah 29 sim ni. Efesa lian 5 neu 22 pan 29. Zite aw, Topa ukna na man uh mah bangin na pasalte uh ukna na mang un. Bang hang hiam na cih uh leh Khrist in pawlpi lutang ahih mah bangin pasal in a zi lutang ahi hi. Khrist in ama pumpi honpa ahi hi. Ahi hangin pawlpi in Khrist ukna a man mah bangin zite in zong a pasalte uh ukna khempeuh mang ta uh hen. Pasalte aw, Khrist in pawlpi a it mah bangin na zite uh na it un. Tua pawlpi in siangtho in mawhsakna om lo ahih ciangin a ninbanna om lo, satonna om loin a mel kilawm a om pawlpi Khrist in amah mah a kipiak nadingin ah Pasian thu tawh tui-ah a sil khit ciangin siangtho sak nadingin tua pawlpi adingin ama pumpi a pia hi. Tua mah bangin pasalte in zong amau pumpi uh a it uh mah bangin a zite uh a it ding uh kilawm hi. A zi a it mi in ama pumpi a it mi ahi hi. Bang hang hiam na cih uh leh ama ci le sa a mudah mi khat beek a om kei hi. Khrist in pawlpi a vak a kep mah bangin mi in zong ama sa a vak a kem hi. I tan ciat a ding Topa'n thupha hong sak ta hen. Lai Siangtho sungah Pasian in innkuan bangci lama innkuan adingin ah bang thukhun gel, bang thukhun koih hiam cih a lunglut huai mahmah le a ngaihsut huai mahmah thu khat na na hi hi. A hangin bang hiam i cih leh innkuan, innkuan i cih pen bangbang ahi zongin ah, na khempeuh ah a thupi pen hi, leitung a phuaisi om khempeuh lakah maw, innkuan, innkuan sung kipawlna pen thupi penpen hi. I pawlpi khawng nuam mahmah in ah, i khuasung khawng nuam mahmah in ahi hang, i gam khawng khangto kei in nuam kei in ahi hang, i innkuan nop kei leh khiatna om lo e maw. Dena la kisa om mah banga hell gam malep hong hi ding a ve mate. Bangbang in ta leh i pawlpi nuam lo phial, i khuasung zong nuam lo phial, i gam zong khangto lo, nop lo phial in om ta leh innkuan sung nuam peuh leh a man hi lel lai ve mate. Van gam malep hi mate. Innkuan sung nak thupi mahmah hi ve. Tua hi mah bangin ah innkuan adingin ah, innkuan tawh kisai in ah Pasian in bang thukhun bawl a, bangci bangin gel hiam cih pen a lunglut huai mahmah hi. Laibu tampi tak i simte kawmkal ah hih innkuan laibu, leitung philosopher a tuamtuamte in leitung sudawng pan ah a gen a muhte bek hi lo in ah, a thupi zaw in ah biakna lam pana Lai Siangtho pansan a, innkuan sung laibu kibawlte pen nakpi takin simhuai mahmah hi, ci-in ah zong ngaihsun ing. Tua ahih mah bangin ah innkuan sungah Pasian in ama geelna a tangtun nadingin, ama ngaihsutna a tangtun nadingin ah i muhteh, i kanteh Lai Siangtho tungtawn i etteh bang hong hiam cih leh pate na na thupi mahmah hi. Pate pen tua innkuan Pasian geelna a tangtun nadinga pate pen tawhtang ci ding hiam, konghongpa ci ding hiam, mapanpa ci ding hiam, pate tungah na kinga mahmah hi ve. Pasian geelna a tangtun nading maw. Tua ahih manin ah tuni in ah pate thu ngaihsun ding hi hang. In pa i cih pen i et tak ciangin ah lungkhamna tawh a kidim, haksatna tawh a kidim, a lungzuang den, a lungkham den pa zong tam peuhmah hi ve. Tu laitaka ei pa ahi teng, hih laitaka ZCF sunga pa ahi teng zong i lungnop ni sa, lungkham ni a tamzaw bel kigen thei lo maw. Tua hi in leitungah a lungkham mahmah pa, lungkhamna tawh kidim den pa, lungzuanna tawh kidim den pa tampi tak om hi. Bang hang hiam cih leh i theih loh kalin pate in zong zetna haksatna tampi tak na na nawkin lungkhamna tawh na na kidim den thei hi. Pate in bang zetna tuak nawk thei hiam cih leh numei tawh zetna zong pate tampi takin nawk hi leitungah. Tua manin ah pa tampi tak tua laitakah zong lawhsam, mate, zi le ta nei khinsa pa tampi takte zong tua bangin numei zetna, numei tawh kizetna lawhsamin a nuntakna pen tampi takin ah, nakpi takin ah a kisia tampi tak om hi. Tua bek tham loin ah khamtheih, guihtheih, zu le sa tawh zetna a nawk kha, zetna thuak kha a, a guallel, a lawhsam pa zong tampi tak om leuleu. Innkuan vai ding zong don zo lo, zite tate vai ding zong ngaihsun zo loin zukham a mangbang den. Aina, khamtheih guihtheih tawh a buai den pa tampi tak om leuleu ahi ve. Tua bek tham loin ah sum le pai haksatna tawh haksatna a nawk kha pa tampi tak om hi. Innkuan sung nuntak nading senpi ngei lo, nute lunghihmawh loh kawmkal a, nute phawk loh kawmkal a, innkuan i nuntak nading a na lungkham mahmah pa tampi tak i om leuleu hi. A hangin bang hiam cih leh innkuan sung nuntakna pate tung om phadiak ahih manin, mate, innkuan sung nuntakna nute theihpih loh, tate theihpih loh, sum le pai haksatna hang le innkuan sung nuntakna haksatna hangin ah a lungkham mahmah pa zong tampi tak na om thei hi. Tua bek tham lo a tawpna, zite tate thusim lo, a nawlkhin uh pa tampi tak om thei ahi. Tua zong a hehpihhuai mahmah pa pawlkhat maw. A zite tate thusim lo, a ziteng a tateng kipawl kei un ah, a pa pen bangmah thu a zong dong lo, zahtakna zong nei lo, mate, itna zong nei lo, hopihna, kuppihna zong nei lo in ah, a valsak kei, pa a valsak kei innkuan sungah a khiankhiansak, a lenglasak khiankhian ci bang innkuan sungah pa tampi tak tua bang zong om thei tham hi. Tua hi in ah pate pen khat veivei i ngaihsut tak ciang innkuan sungah amah a pu pen, amate naupang pawlkhatte pau le a pu pen a hih pong hangin ah a lungkham pen le a genthei pen ahi pa tampi tak om thei hi. Bangbang hi leh ute naute, tuni in Pasian in innkuan bangci lam hiam? Innkuan a bangci dingin Pasian in lamen hiam? Aina, innkuan a bangci ding lamen a, innkuan a bangci dingin Pasian in deih hiam cih tuni zingsang in ah hih pate ni ah gen nuam hiam? Tua i gen nadingin bang thulu pian gen nuam hiam cih leh, a Pasian mipa maw, a Pasian mipa, godly father. Kamdang khat in ci ni ci leng, a khamipa ci leng ho, a zak nop zaw kei kha tam mate. A khami, Pasian mi, a biakna mi pa cih thulu tawh tuni in ah pate ni ah i hanthawn nuam hi hang. Tua hi in ah, den a i gen mah bangin innkuan a khantoh nading, innkuan vai khempeuh a cihkhan pen pa na na hi hi. Pa tungah na kinga ahih manin tua innkuan vai Pasian geelna bangah tangtun nading le Pasian lametna bangin hong piankhiat theih nadingin ah a khamipa, Pasian a itpa, Pasian a zahtakpa kisam hi hang. Innkuan kisap bek hi loin pawlpi in zong tua mah kisam hi hang e. A khamipa maw. Tua tak ciang i minam in zong a khami mahmah pate mah kisam hi ve. Mate. Tua hi in ah i pawlpi sung, i innkuan sung, i pawlpi sung, i minam sungah a khami mahmah pate hong om hi leh Pasian geelna, Pasian lametna om bangin na khempeuh hong piang ding a, vantung male hong hi ding hi. Tua leh tuni in a khamipa i cihte in bang lungsim nei hiam cih i etsuk dingin ah a tam lo khat in ah ngaihsun hi hang. Hih i Lai Siangtho simna Efesa a lian 5 neu 22 pan 29 sung panin en ding hi hang. Tua pan i et takte khatna ah bang mu hiam cih leh a khamipa, innkuan lutang ahi a khamipate in bang lungsim nei hiam cih leh a innkuan sung it hi ci mu thei hi hang. A innkuan sung it hi. A neu 25 i et tak ciangin, pasalte aw, Khrist in pawlpi a it mah bangin na zite uh na it un, ci hi ve maw. Innkuan sungah a khami ahi Pasian deihna a zui pate in ah bang lungsim nei hiam cih leh a innkuante it hi. Innkuan a it khol lo, zite tate a it khol lo, a vei khol lo, deihsakna taktak, deihsakna thuk taktak a nei khol lo pa tam peuhmah lel. Ahi na. Tua manin tuni in ah Pasian a it taktak, a khami, a biakna mi, a Pasian mi pate in a innkuan sung it, deihsak takpi, vei takpi cih pen tuni in ah hih Lai Siangtho tungtawn in ah en nuam hi hang. Bangci it ding ci hiam cih leh thu nih hong pia hi ve. Innkuan sung it dan ding maw, hih Lai Siangtho sungah bangci it ding ci hiam cih leh khatna, Jesu in pawlpi a it bangin it ding hi ci. Pate in Jesu in pawlpi a it bangin it ding hi ci. Tua leh Jesu in pawlpi bangci it hiam ci i ngaihsut kik leuleu tak ciangin, Jesu in pawlpi pen bangci it hiam cih leh ngah ding lametna tawh hi loin pawlpi a ding kipumpiakna tawh it hi. Ahi na, pawlpi a cih eite i pah hi ve. Mawhneite, leitung mite, Jesu in hong koici it hiam? Ei tung pan a ngah ding khat zong lamen lo zaw in, ei a ding hong kipia khia ngiat in, sacrificial love ci-in ah hong kipiak, kipumpiakna tawh hong it ahi ve. Hih pen itna ah bangci dia a gil, a thuk penpen, a sang penpen itna hi. Khazih itna tawh na ki-it un, Topa Jesu ngiat in lo. Ken note kong it bang note khat le khat na ki-it un. Lai Siangtho thak ah Paul in Khazih itna tawh khat le khat na ki-it un hong ci. Khazih itna i cih bang, Topa Jesu in ken note kong itna a cih bang, kipiakkhiatna tawh, kipumpiakna tawh hong it ahi. Hihte a ding kipumpiak leng amaute tung pan bang khat ngah ding, bang lo khat hamphatna ngah ding, bang lo khat metna ngah ding cih ngaihsutna om het lo in ah, eite hong itna tawh hong kipumpiak ngiat ahi ve, hong kiluikhia ngiat, singlamteh tawh a nuntakna hong pia ngiat ahi ve. Tua pen Khazih itna hi. Khazih in pawlpi a it bangin pate in a innkuan sung it ding hi. Tua ahih mah bangin ah hih Khazih in pawlpi a it banga pate innkuan sung it ding bek hi loin pawlpi sung zongah tua lungsim i neih ding a na thupi peuhmah na hi hi ve. Maw, pawlpi ngiat zong i vekpi in pawlkhatte in pawlpi nei tek i ve. Pawlpi zong, pawlpi zong nei tek, pawlpi nei tek i ve. Pawlpi neih sungah i pawlpi sungah i pawlpi it dan kibang het lo hi e, ute naute. Ahi na, i pawlpi it dan kibang het lo. Bangbang hi ta leh pawlpi member khempeuh in ah i pawlpi ngiat zong Topa'n eite hong it bangah i it ding thupi peuhmah hi. Tua lungsim i neih ding maw, i pawlpi. Ngah nading lametna tawh i pawlpi it hi lo dingin, phattuam nading lametna tawh i pawlpi it hi lo dingin, i pawlpi a ding kipiakkhiatna tawh pawlpi bang cih leng, koici kipiak leng, bang sem leng, pawlpi a leng kei bang ka phatuam thei tam. Khazih in eite hong it mah bang en zong hih pawlpi it ding kipiakkhiatna lungsim tawh maw. Tua pen pawlpi sunga mi khempeuhte i lungsim puak zia ding zong na na hi. Tua dan lungsim tawh i pawlpi sungah kipawlkhawm tek leng nakpi takin i pawlpi zong vantung male, vantung gam lim hong hi pah ding ahi ve. Hih itna ah Peter sungah, Peter laikhak in ah Khristiante nuntak zia ding, tua na koih thuap un, tua na koih thuap un, upna tungah tua, tua tungah tua, tua tungah itna, a tawpna itna, itna tungah itna na koih thuap un a cin. A tawpna penpen itna a kici tungah khat le khat ki-itna, kileitung itna tungah Khazih itna koih thuap ding a tawpna penpen, a tungnung pen ci ding hiam ah. Tua hong gen mah bangin pawlpi sung kizop zia zong, pawlpi sung itna zong Khazih itna mah tawh pawlpi it ding, pawlpi don ding, pawlpi khual ding, pawlpi phattuam nading bek ngaihsun ding. Tua pen pawl sung lungsim puak zia ding zong na na hi hi, ci-in ah gen nuam hi a. Tua hi-in ah tuni zingsangin tuni-in pate ni ahih mah bangin ah i Lai Siangtho in bang, pate in ah a innkuanpihte Khazih in a pawlpi a it bang it ding hi. Pate in ah i zite i tate tung ngah nading lametna tawh it ding hi loin, amau a dinga kipiakhia ngiat ding. Ahi na, amau a dinga veina nei ngiat ding, khualna nei ngiat ding, i zite i tate it ngiat ding. Tua pen pate inn sunga a makaih zia ding hi. Khat veivei pate in zong i Lai Siangtho sungah i et tak ciangin Jacob bang a tate deidan mawk a hi maw. A langkhat pan ama i a ne chet, ama i weak point lam panin ah la lehang a tate deidan mawk a hi. A ta dang teng sanga Joseph it diak. Puan zong a tuam a, a ta dangte a guan bang a guan lo, amah pen special a guan phadiak. Tua mana a ute a Joseph tunga a thangpai hi ve lai. Ahi na, pate in zong tua dan lungsim nei lo a, itna man, itna dik, Khazih in eite hong it banga i tate it kim thei ding, huai kim thei ding mate. Tua pen Khazih it bangin it ding hi ci. Tua nak ciang nihna ah bangci, itna bangci it ding ci. A pumpi a it bangin it ding hi ci ve. Denai Lai Siangtho simna en suk lehang. 28na ah, tua mah bangin pasalte in zong amau pumpi uh a it uh mah bangin a zite uh a it ding uh kilawm hi. A zi a it mi in ama pumpi a it mi ahi hi. Bangci it ding ci a nihna ah, a pumpi a it bangin ah a innkuante, a zite, a tate it ding hi. I pumpi a it lo kuamah om kei hang mate. Pumpi it lua kisa dawm in. A nat ding khepi khat bang, khepi bang suih khak ding kilau mahmah mate. Kidawm khiankhian. An zong tampipi i nekna bang pumpi mah i itna mate. Pumpi vak kei. Thahatsak nuam kei. Thausak nuam kei ve maw. Pumpi it lo kuamah om lo ve mate. I pumpi a bawlsia ngam kuamah om lo ve maw. Ei le ei a. Ahi na. A bawlsia ngam, a nasak ngam, a gentheisak ngam, Kuamah om peuhmah lo. I pumpi na ki-it lua hi ve. Ei le ei kidop luatna tawh khami zo lo kik zawzen thei ve mate. Ahi na. Tua hi i pumpi it lua. Tua hi mah bangin ah pate in amau pumpi a it bang a innkuan it ding hi ci. Amau pumpi a dop bangin, amau pumpi a don bangin, amau pumpi a kep bangin a innkuan don dinga kem ding hi, vak ding hi ci. Mate. Nisima an tam e, bangci dian, nasep gimpipa i sepna, i mut cim lo zena, vai kuanna, nasepna, bang i itna hiam, i pumpi i itna bekbek hi mate. I pumpi vak nadinga, i pumpi zep nadinga, i pumpi nopsak nadinga a hahkat hi ve. Mate. Tua hi mah bangin pate in a pumpi a kep bangin, a vak bangin, a innkuante zong kem ding, vak ding, hahkat ding hi ci. Innkuan vakna tavuan pen nute tung kipia loin pate tung kipia ahi. Piancil lian 3 ah i et tak ciangin Adam le Eva hong mawh khit teh Pasian in Adam tungah, Adam aw, na zi na vak nadingin, na innkuan na vak nadingin gimpi in na na sem ding hi ci. Na luzang pan na khipi muk dongin khua-ul kai-in gimpi in na zi na vak nadingin, na tate na vak, na innkuan na vak nadingin na na sem ding hi ci. Innkuan vak nading pen pate tung tavuan hong kipia hi. Tua manin ah pate in ah i pumpi i it bang, i pumpi i vak bang, i pumpi i don i kep bangin i innkuan don ding, kem ding, vak ding hi ci. Tua ahih manin ah a khami pa ahite in ah innkuan it hi, a innkuan it hi cih tawh khatna gen nuam hi hang. A nihna, a khami, a Pasian mi pate in ah a innkuan limtak makaih hi, limtak makaih hi. Nela Lai Siangtho simna, Efesa lian 5 neu 23 ah en leng, bang hang hiam na cih leh Khrist in pawlpi lutang ahih mah bangin pasal in a zi lutang ahi hi. Innkuan sungah president, okatha, a lian pen mekhiat kul lo. Pasian in kua hong koih hiam cih leh pa hong koihsak ahi ve. Pawlpi lutang Khazih ahih mah bangin innkuan sungah pate pen zi i lutang hi. Zi, pate pen innkuan sung makai dinga Pasian in hong koihsak hi ngiat hi. A tua pen i lumlet tak ciangin ah innkuan sung buai thei ve maw. Pate makai ding ahi kim lai, zite khawng hong makaih luat khak teh. Pate makai ding ahi kim lai, zite khawng hong vaihawm, hong uk luat tak ciangin ah tampi tak innkuan buaina a pianna pen tua pan hong piang hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho tawh kituak lo, Pasian geelna tawh kituak lo ahih man kikhialhna hong hi pah a. Innkuan buaina tampi tak zite i vaihawm nop loh luatna zong hi thei ahi maw. America gamah biakna lam siate tampi takin bang ci ci hiam cih leh, America gamah numei thuneihna, feminism movement a kici, numei thuneih nopna hong khan tak ciangin ah gamsung buaina piang hi ci. Biakna lam siate tam, sia tampi takte na ciang hiau e. Numei le pasal liangko kikim ding, ukna kikim ding, thuneihna kikim ding ci pen tu hun laitakah a paw ahi ve, tu laitakah. Ahi Lai Siangtho in tua dingah na na koih lo ahi ve. Maw. Tua ahih manin ah tua thu pen, hih thu pen nakpi takah hong uang semsem ahih manin ah upna nangawn ah bang hong paw ta hiam cih leh, Pasian nangawn pasal hi tuan kei, numei mah zong hi, ci upna hong paw ta hi. Pasian pen pasal cih bang hi tuan lo, numei, feminine gender, Pasian zong numei khat, numei nam khat mah hi, ci upna nangawn hong piang hi. Tua bang hong pai toto, hong pai toto, bang hong pai lai hiam cih leh, Pasian pen sita hi. God is dead. Pasian sita hi. Ci upna nangawn tu-in a paw ta hi. Lai Siangtho tawh kituak lo leitungah ngaihsutna tampi takte a paw luat tak ciangin ah, a hong san, a hong bang hiam, a hong khan luat tak ciangin ah, khelhna tawh hong kizui hamtang, kisiatna tawh hong kizui hamtang hi. Tua ahih mah bangin tuni-in lai innkuan sungah kua hiam lutang sem ding? Pa hi. Tua man pate in ah innkuan sung bang ci ding, makaih ding tavuan nei hi ve. Ahi na, innkuan sung makaih ding, lamlak ding tavuan nei hi ve. Mangte paunak khat hoih ka sak mahmah bang ci hiam cih leh, naupangte in a nu itin a pa nung zui uh hi ci se. Maw, hi peuhmah hi. Nute bel it tek hi ve. Ahi hang i etteh taktak kua hiam cih leh i pa hi. Nute bel it tek hi hang. A zia i zuih taktak kua hiam cih leh pa ahi. Tua tak ciang innkuan sungah pa in limpha tawh innkuan sung limtak a hong makaih ding, innkuan sung limtak a patta ding. Tua thupi hi. Pate in ah innkuan sungah ta a neih tak ciangin bang tawh kibang hiam cih leh, singno lei a nei tawh kibang hi. Singkung, singno lei. Tate limtakin pan ta leh, tate tung pan man a gah a ne kik ding ahi ve. Ahi na, tua ahih manin ah, pate in innkuan sung limtakin makaih ding hi. Pantah ding hi. Tua pen ni khat ni tak ciangin amah in a gah a nek kik ding mah na na hi. Tua ahih manin tua innkuan sung pattahna ah thu tampi tak gen man lo ding tak ciang tuni-in pathama usapi ci ding hiam, i bulphuh pen ding innkuan sung makaihna ah bang hi sa ka hiam cih leh kha thu hi. Leitung thu i makaih ding, kha thu i makaih ding, amah i kandah lai-in ci ni ci leh a nampi nih in om a, tua laitakah kha thu, kha thu a makaihna i mangngilh loh ding. Mangngilh lo ding bek hi lo, kha thu a makaihna pen a bulpi zaw ahihna pate in i phawk ding tua thupi mahmah sa. Lai-at pawlkhatte le thugen sia pawlkhatte in tangthu a na genna uh innkuan sungah pa pawlkhatte i tangthu a genna ah pa pawlkhatte kisikna maw, bang gen, bang na gen uh hiam cih leh, ka tate a nuntak zia ding pantah napi ingin a kha nuntak zia ding pantah kha kei ci. Ka tate tui a dawn zia ding, an a nek zia ding pantah napi ingin kha an a nek zia, a dawn zia ding pantah kha kei. Laisim a hahkat mahmah ding pantah napi ing, hanthawh napi ingin Pasian thusim a hahkat ding pantah kha kei. Sangkah a hanciam mahmah ding pantah napi ingin, hanthawn napi ingin, biakinn a hanciam ding, biakinn kah a hanciam ding pantah kha keng, hanthawn kha keng ci a, pa kisik tampi takte i genna laibu tampi takte ki-at ahi. Leitung thu ding, leitung a khantoh nadingin, pilna khantoh nading, nuntak khantoh nadingin pantah ciat mah in, a yang kha lam a dingin kithudon kha lo thei tak hi. Tuni-in pate innkuan sung makaih ding i hihna bang thupi zaw hiam cih leh leitung thu sang kha thu thupi zaw gige cih tuni i mangngilh loh ding na thupi takin thupi sa. Lai Siangtho sung i etteh dingin mi siangtho tampi tak innkuan sung makaihna kha thu tawh a na zo pha mahmah tampi tak na na hi. I gentehna in Joshua bang a zi a tate bek hi lo, a nasemte dongin thu zawh a, a innkuan sung zai mahmah. Zi zong nei, ta zong nei, nasem sila zong nei zihziah. Tuate khempeuh dongin a innkuan sung pen Joshua in kha thu ah thu zawh ahih manin Joshua a lian 22, a neu 25, a neu 15 pan Joshua in bang ci hiam cih leh, kei le ka innkuante in Topa na ka sem ding uh hi ci hong genkhia hi. A kithuminna uh maw, a innkuan bup a kithuzawhna uh. A hangin bang, Joshua in a innkuan pen kha thu tawh pattah, makaih. Tua man a tate, a zi a tate bek lo, a silate dongah Pasian a ding bek a nungta dingah thuzawh ahih manin, kei le ka innkuante Topa na ka sem ding uh hi. No na hi uh leh na ut peuh teel un, ci. Ute naute, tuni-in innkuan makaih ding pate hi hang. Tua le pate in ah innkuan sungah i tate kha thu lamah i makaih zo hiam? Pasian i itsak zo hiam? Khatna i piangthaksak zo na hiam? Jesu i sangsak na hiam? Leitung thu sang kha thu, Pasian thu thupi sak zawkna lungsim i buan zo na hiam? Kei le ka innkuante in Topa na ka sem ding uh hi i ci zo na hiam cih zong pate tanghuan i makaihna, i makaihna i lawhcing na hiam cih zong ngaihsut huai mahmah hi. Job i gengensa Job bang thupi mahmah. Job a lian 1 a neu 5na i et tak ciangin Job in bang ci, zingsang sim ci ngiat e. Zingsang sim in ah lol in ah a tate milip a dingin biakna tal bawlsak in ah siansuah hi, thu ngetsak hi ci. Maw, zingsang sim tho baih, a tate milip a dinga biakna tal bawlsak in thu ngetsak. Job i lungsim sungah bang, ka tate na lungsim tawng nangawn pana Topa a samsiat khak loh nading ci ngiat e. A lungsim, a taksa, a nuntak zia tawh Topa a lehdo nading, a lehdo loh nading cih bek hi lo. A lungsim mahmah panin Topa a samsiat khak loh nading ci-in ah zingsang sim tho in a tate khat ciat a ding biakna tal bawlsak in thu ngetsak den hi ci. Kha lam a dinga Pasian tawh kizopna ah a siangtho nading uh, Pasian tawh kizopna a man nading uh innkuanpa ahi Job in ah nakpi takin pan la ahi. Ute naute, tuni-in pate in innkuan sung ding, innkuan sung bang tavuan nei hiam cih leh makai tavuan nei hi. Innkuan koi lam a paipih nuam i hi hiam? I zi i tate innkuan bangci lamin khantohpih nuam i hi hiam? Cih pen tuni-in ei pattahna le ei makaihna tungah hong kinga ding hi. Kammal khelkhel telgeh pawlkhatte in ah leadership cih pen bangci na na gen uh hiam cih leh, leader a kici le ship a kici kammal kigawm hi in ah, ship a cih pen teembaw maw. Teembaw khat sungah tuang khawm a makaih cihna hi ci. Leadership a policy khat, teembaw bangah kipawl khawm, teembaw bangah tuang khawm, khual a zin khawm mite makaih. Cihnopna, teembaw i captain pa, teembaw hawlpa cihna hi. Tua manin ah pate pen innkuan i teembaw a hawlpa hi pah hi. Ahi na, innkuan i teembaw a hawlpa, innkuan teembaw i captain pa, pate i koi lam a hawl zaw ding? Nitumna lam innkuan teembaw paipih zaw ding maw? Nisuahna lam paipih zaw ding? Leilu lam paipih zaw ding maw? Leitaw lam paipih zaw ding? Tua le tunin innkuan teembaw pen koi lam hawl zaw ding pate? Sum zonna lam a paipih zaw ding maw? Biakna lam a paipih zaw ding? Ngaihsut huai mahmah hi maw? Leitung lam paipih zaw ding maw? Pasian lamah, Topa lamah innkuan teembaw i hawlna paipih zaw ding? I hawlna lam danin, i paipihna dandan, i teembaw i hawl dandan in ah hong pai ding a, ni khat ni takte tua gah pen ei nek kik ding hi. Tua man innkuan pen thudon lo hi thei lo. Thudon ding. Tua pen pate tavuan hi ci-in ah tuni-in ah thu nihna gen nuam hi a. Thu thumna, Pasian mi pate in bang tavuan nei hiam cih leh innkuan lamto ding hi ci. Innkuan lamto. Hih Lai Siangtho sungah i et tak ciangin Efesa lian 5 neu 25 pan 27 ah sim lehang, 26 pan 27 ah, tua pawlpi in siangtho in mawhsakna om lo ahih ciangin, a ninbanna om lo, satonna om loin, a mel kilawm a om pawlpi, Khrist in amah mah a kipiak nadingin ah Pasian thu tawh tui-ah a sil khit ciangin siangthosak nadingin tua pawlpi a ding ama pumpi a pia hi. Khrist in pawlpi lutang ahihna ah bang ngaihsutna nei a pawlpi? Siangthosak ding, mel kilawmsak ding, paubanna omsak lo ding. Tua dingin Khrist in ama pumpi pia hi ci. Pawlpi pen Khrist in tua dingah hong lamen. Paubanna om lo ding, kihuaina om lo ding, satonna om lo ding. Kilawm mahmah pawlpi, a siangtho mahmah pawlpi ahi dinga Khazih in hong makaih ahi. Tua bang lian mahin pate in innkuan sung lamto ding hi ci. Innkuan khantohna gen hi, pawlpi khantohna gen hi. Maw, tua man innkuan khantohna tavuan kuan nei, innkuan laptohna tavuan kuan nei? Pan, paten tavuan nei. Innkuan pen a mel kilawm, a gen bang lo, a pau bang lo. Khristian innkuan, ahi na, mite zahpih innkuan kitawngtawng peuh ahi lo. Innkuan kisiasia peuh ahi lo. Mite i zahtak, mite i pimuh, a mel kilawm, a hoih, satonna a om lo, poina a om lo, pan paubanna a om lo a, a khangto ding innkuan a vaihawm ding pen pa hi, cih tuni in kiphawksak nuam hi hang. Khat veivei innkuan sung pen pate in a kidon khol lo thei. I theih loh kal a i tate hong sia thei. Ahi na. Pasian hong makaih ziazia hi, Pasian gel ziazia hi ci-in a kikoih manggawp lailai thei. Hi lo hi, ute naute, pa in innkuan sung siangthosak ding, paubangsak lo ding, etlawmsak ding, khangtosak ding, siangthona, khantohna picingsak ding. Tua pen Pasian in pate tungah tavuan nasia takin hong piak ahi. Tua bangman tavuan la zek lehang ahi ciang khat a hong khangto ding hi, ci zong tuni in kigen nuam hi hang maw. Tavuan la zek mah leh innkuan khantoh nading a i et takteh, kha lam khantohna, pilna lam khantohna, nuntak khuasakna lam khantohna, hih tengin ah gen nuam hi hang, a huam kim dingin. Innkuan khantohna, kha lamah khantoh nading. Innkuan pen kha lamah Pasian tawh kizopna picing semsem ding. Khami semsem ding, Khristian innkuan a suak ding. Pasian omna, Kha Siangtho i vangliatna mun, innkuan a suak ding. Pasian i kizopna ah a khangto semsem, a picing semsem, a siangtho semsem dingin ah innkuan pen kuan, pate in tavuan i ngah ding hi. Pate pen innkuan sungah kua hiam cih leh, okatha makai, zawlthawhna tawh uk ding hi lo bang, siampi hi lai. Biakna lamah ci lehang innkuan sungah pate pen siampi hi ngiat. Siampite in, pastorte in pawlpi sung bang cidam ding, siangtho ding, khangto ding, picing ding, tua tawh a makaih ding pen siampite tavuan hi. Tua bang lian tavuan pen innkuan sungah pate in nei. Biakna lamah siangtho nading innkuan, biakna lamah pauban i om loh nading. Mate, innkuan sungah i tate khawng zu ne zu kham khawng a om loh nading. A vakvai thangtat khawng om loh nading. Pasian tawh kizopna nakpi taka thahat a lawp a, Pasian mizat, Pasian a it mahmah innkuan, tanu tapate a suah nadingin ah kuan tavuan nei hiam cih leh, pate in tavuan nei hi. Tua hi. A nihna, innkuan khantoh nading, nuntak khantohna ngiat ding e. Innkuan nuntakna, tu kum a i nuntakna sang mai kum ciangin ah sum ngahna zong a kicin zawk deuh nading, sum zekna zong a nop zawk deuh nading, i inn i lote zong a hoih semsem zawk nading. Khantohna e, ahi na, innkuan khantohna, kua tavuan hiam cih leh pa tavuan, geel ding hi. Amah lulu hong pai ding cih khantohnate lulu hong pai hi lo zaw in, geelna pan hong pai hi na. I geelna i a lang zong kitung zo lo hi ci lai bang mipilte na. Mah tawh. Tua hi tak ciangin ah innkuan khantoh nading, mailam ciang innkuan in bang ciang a cin i tung ding, khantoh nading pen pate geel ding, pate ngaihsut ding hi. Pilna lam khantohna, i tate zong bang ciang a tung ding deih i hi hiam? Pilna bang ciang a tung ding ngaih ngimsak i hi hiam? Pate tungah kinga mahmah hi mate. Tua ahih manin ah hihte khempeuh kua tungah kinga hiam cih leh pa tungah kinga. Pa in bang hiam cih leh innkuan a lamsang ding, lapsang ding tavuan nei hi. Innkuan khansak ding tavuan nei hi, pa in. Tua lak ciangin pa in ah bang, innkuan makaih ding tavuan nei. Mate, innkuan makaih ding, innkuan pattah ding tavuan nei. Tua tak ciang pa in ah innkuan a it ngiat ding Pasian in pate tungah thu pia hi. Innkuan sung it ngiat ding, vei ding, khual ding. Tua pen Pasian a it pate i hihna hi ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. Tu-in a tawpna bang gen nuam ka hiam cih, bang tawh khum nuam ka hiam cih leh, pate pahtawi ding a thupitna tawm khat gen beh nuam lai hi. Pate thupha i san theih nadingin, mata, pate tung pan thupha i san theih nadingin bang hiam Lai Siangtho hong piak, pate pahtawi ding ci a hi. Pasian tung ngiat pan thupha i san theih nading, i pate tung mahmah zong pan thupha i san theih nadingin pate pahtawi ding. I pate pen pahtawi tak peuhmah hi. Tua leh bangci pahtawi ding i hiam i pate? Cih leh pate pahtawina tawh kisai in ah Piancil lian 27, a neu 25 pan 27. Thupi sa, thupi sa ing, hih Lai Siangtho ka et tak ciangin pate pahtawina tawh kisai maw, pate tung pan thupha lakna, tulai kampau leng thupha dawhna, pate tung pan thupha dawhna, thupha lakna tawh kisai in ah Piancil lian 27, a neu 25 pan 27. Hih sung thupi sa mang. Hih laitak ah bang tangthu hiam cih leh Isaac, Isaac le a tapa Jacob i tangthu hi. Jacob in ah a pa tung pan thupha ngah nuam ahih manin a pa tung pan thupha dawh dingin, thupha la ding hong kisak tak ciangin hih danin ah hong hih uh hi. Lai Siangtho sim lehang, Piancil lian 25, a neu 25 panin, tua ciangin amah in a cih takteh Isaac, Isaac a gen hi. Tua ciangin Isaac in, ka tapa samatsa, ka tapa samatsa ne-in nang thupha kong piak theih nadingin ka kiangah hong paipih in, ci hi. Tua hi ciang amah in, Jacob in maw, amah in a kiangah paipih in, amah in ne hi. Amah in lenggahzu paipih in, amah in dawn hi. Tua ciang a pa Isaac in ama kiangah, ka kiangah hong pai inla, hong nam in ka ta aw, ci hi. Tua ahih ciangin amah in nai, amah a nai-ah pai-in a pa nam hi. Amah in a puan gimnamte nam a, amah thupha pia hi. Jacob in ah a pa Isaac tungah thupha a dawh zia hi dan ahi. Pate tung pan thupha koici ngah ding, thupha bangci lak ding i hi hiam cih leh, khatna ah thupha kong piak theih nadingin kei hong vak in, ci a ve, Isaac in maw, Jacob kiangah. Na samat, na sabawl, na mehbawl hong paipih in, ci a ve. Thupha i ngah theih nading, pate tung pan thupha i ngah theih nadingin i pate bang cih ding, lim bawl ding, pi bawl ding cih hong genna hi. Vak ding, kem ding, pi bawl ding cih a genna hi. Nang thupha kong piak theih nading, na samatsa ka nek theih nading hong paipih in, ci a ve, Isaac in a tapa Jacob kiangah. Aina, thupha pen kigalpiak thei lo. Mataw, ka kiang hong pai inla, na mehbawl hong pia in, tua ka mehbawl ka nek theih nading. Jacob in a mehbawl pia in, tua tak ciang lenggahzu zong pia in, a pa ne in thupha pia hi. Pate pahtawina i cih, pahtawina i cih pen tua hi, ute naute. Pate limbawl ding, zahtak ding, pahtawi a kici hana, a kici kammal pen bang hi ci hiam cih leh, Lai Siangtho siamte, mipilte na, tuambawl, mi tampi takte lak pana tuambawl, zahtakna pia, tuambawl, vang pia, pahtawina pia cihna hi ci. Tua i pate pen mi tampi takte lak pana vang piak tak pate mah na hi. Aina, mi tampi takte lak pana a pahtawi tak, a teel tak pate mah hi. An lim a piak tak, a mai a vil tak, a pi bawl tak i pate mah hi. Tua man pate pahtawina pen, ai, Jacob in a pa a vak a kep mah bangin a vak, an lim tui lim a piak mah bangin, tunin pate pahtawina i cih pen pate, nute vak a kepna, an lim tui lim piakna, puansilh, puanphang kotna, tua hi. Tua man tunin na pa, na nu zahtakna na pia hiam? Nihna bang ci? Isaac in ah thupha piak theih nadingin, tua hi ciangin, tua ciangin a pa Isaac in ama kiangah, Jacob kiangah, ka kiangah hong pai inla hong nam in ka ta aw, ci hi. Tua hi ciangin amah a nai-ah pai-in a pa nam hi. Amah in a puan gimnamte nam a, amah thupha pia hi. Thupha kong piak theih nading ka kiangah hong pai inla bang cin, hong nam in, ci se kal tang ai ve, Isaac in maw, a tapa kiangah hong nam in, hong pai inla hong nam in. Jacob in a pa neh in a ngawng koih in nam hi. A nap khit tak ciangin a pa in zong a tapa nam in a thupha pia hi ci. Hih in bang gen hiam cih leh, pate thupha i ngah theih nading, i pate it ding cihna hi mawk e. Nam ding, it ding, mate. I pate tawh kigamla dingin a om lo ding. Maw, i pate tawh kikhen dingin a om lo ding. I pate tawh a kinai a om den ding. Kinai cih tak ciang i ci le sa nai den ding cih thu hi lo. I lungsim ah i pate tawh kinai den ding. I pate nam ding. I pate naih ding. Neh ding. Tun pate na thei hi ve. Hi a pa a omte na. I tate nei ong it in, ong neh tetet in, ong maingap in, madaw, i kiang hong ong om ong zuizui leh bangci, pa ta hi mah i lungnuam hi. I tate dong hopih ngei khol lo, i kiang nong tu nuam khol lo, khuasung khawng nong vak tak ciang ong tonpih nuam khol lo om leh bang i ci tam? Nop het lo ding ahi, muai lungsim khat na ding ahi. Khual bang zin in i pa, i tate in ong hopih ngei khol kei in, phone khawng set ngei khol kei mawk leh, lai khawng khak ngei kei leh bang i ci tam? Na sa ding. Isaac in a tapa Jacob kiangah thupha kong piak theih nen ong pai in, ong nam in ci ahi. Ahi na, pate tawh kizopna hi. Tua ciangin Jacob in a pa naih in nam a, a nap khit ciang pa in zong a ta nam in thupha pia hi ci. Pate tawh kinapna. Tua bel ei in ci mui khol kei napna pen maw. Ahi na, hih napna zong kinoset sang peuh bun zaw sa ve maw. Kilawm zaw sang i zat ahi lo hang mate. Hin, saklamah ka sangkah lai uh a bang hih napna, kikawina, kikissna tawh kisai bang feel kha ka hiam cih leh, ka siapipa uh US va zin ahi ve, kha nih khawng. A zin tak, zin hi kha nih khawng va zin in tua ong ciah, ong ciah tak cianga sang naupang khempeuh in tansi ah kidawn ahi ve. Amah sang uah ong lut na mun a sang uah kongkhak ah maw, sang naupang khempeuh kitansi dimdem in ah tua siapipa kidawn ahi ve. Tua in ah siapipa ong paisuk, ong paisuk in kinohset, khut kilen suk ngeingei, kikhut kilen suksuk, khut kilen suksuk. A tawpna pen ah a innkuanpihte kigual se zaw ahi ve. Sang naupangte bei tak ciang a zite a tate ong kigual. Sang naupang teng tawh pen khut kilen, khut kilen, kinohset in ah khut kilen in. A zite a tate tawh pen ong kikawi se ahi ve maw. Ong kilamdang peuhmah mah te. Tua laitakah hih kinapna kikawina pen feel peuhmah ka hi. Ong kinohset sang lah peuh a thupi zaw mai a cih khat ka lungsim ong om e. Ei sang naupangte lel pen ong nohset bek in ah a zi a tate taktak ciangah kawi mate nam. Ong thupi suah zaw mawk mah ei. Cihnopna kinam ding cih tek zong a gen nuam hi khang. Kinam nam den ding cih zong a gen nuam tuan khang. Hih in bang idea ong pia hiam cih, bang khiatna ong neisak hiam cih leh, thupha ko i pate thupha i ngah nadingin pate tawh kinaih ding maw. Pate tung itna pia ding cihna hi ve aw. Mate, itna pia den ding. Itna lakkhia den ding. Pate tawh lungsim kinai den ding. A gamla i om leh zong hopih den ding e guai. Thupha bawl den ding e, gamla ta leng nai ta leng thupha kibawl thei lua i nute i pate tung maw. Thupha kong piak theih nadingin na mehuan hong pia in. Thupha kong piak theih ni hong nam in ci e ve. Tuni-in pate pahtawina pen pate pi bawlna, itna lahna, amau tawh lungsim kinai den a, lungsim kikhen het lo a om denna hi. I pate peuh nute peuh mangngilh kha thei, i mangngilh kha thei ding hi, ute naute. Nuamsa, lawhcing daupai peuh i om takteh i nute i pate peuh mangngilh kha thei ding hi. Mangngilh het loh ding hi. Amau tawh kinai a napna, pibawlna, zahtak piakna pen i bawl den ding na na hi hi, ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua man na pate, na nute, na pate bang ci-in pahtawi in, zahtak in, leitungah nuamsa in na khan a sau nadingin Lai Siangtho i hong thupiak le hong kamciam i theihtheih sak maw. Tua le pahtawi i cih bang hiam? Pa ni nu ni peuh a la peuh phuah in tua tawh a man ding hiam? Pa ni nu ni peuh a letsong pia in tua tawh a man ding hiam? Tuate sia i cihna hi loin, tua bek hi zenzen loin i pate limbawl ding, i nute limbawl ding, vak ding, kem ding, amau lungsim tawh kinai a om den ding, amau tawh kimangngilh lo a kinai a amau phawk a om den ding hi hang ci. Tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua manin ah tuni-in ah innkuan sung Pasian na na geelna ah pa na na thupi mahmah hi. Tua pa in ah Pasian a it pa, a kha mipa, a biakna mipa ahi ding thupi mahmah hi. Tua bang ahih leh innkuan sung kimakaihna pen lawhcing ding hi, ci-in ah tuni-in teng kihanthawn hi hang. I tan ciat a Topa'n thupha pia hen. Amen.